Jotono phung kaham, haino haino jotono lamsogo ani vlog o. Hingke tini hingke dara song phaina kok oro, masong oro, hingke kali bwsano bo naitwi, hingke bachwi bo phainai, borok khorokbrwi phainai, dara ni bwsa mangnwi. Hingke malai rok nuk tagwi dara no nukjak no, bachwi song nukjak no. Hingke ani logi ni nogo thana tongmani, hingke ang thangliya. Hingke papa khe eko thwi tongo. Dara song sokphaikha, ang video upload khaina hinwi sat saka phaijak, dara song sokphai thang. Pipi. Pi. Ang tilayo ne. Muktwi lai phai bo? Ha? Muktwi de lai phai? Tilai thaka. Tilai se se thaka. Muli baham thuka. Mokol bo se mascara phuljak hai no bini. Asa koiri koiri mascara de phul phai. Asa phul de phul phai yo. Abu baba. Chini nang da? Ang sok phai kano. Oh. Tesa baliya. Mak bahan, pun bahan, tok bahan, puma banji bahan, punjua bahan. Mokhai, ninda tu mokhai, punjua bahan. O puma soi soi banji mo hai dong kaham. Chanai khe borok se kwrwi. Hore ano ang babu jiban chaiman. Chaiman da. Chaiman. Saka thangkha. Saka thangkha. Ya, salai di. Tama beri tongo. Tama beri tongo. Tabuk hingke chwng kisa chana bagwi achuklaijak. Tara song hwnkhai ang tongo hingke abono palkhe achugwi chalai tongo. Siniya o jaga ni. Hai tai kluk thung bai. Phai glak bini khe naina bagwi. Pipi. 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 Tabuk khe chini nogo mama chikon bai mami chikon phaijak, cherai kwlwi nainai hinwi. Hinkhe tini dara phai phano, dara mai phano se ma chalangliya, ayang bini mwnai khoroksa thwikha hinwi khwnawi ma thangkha, mane phaini phaima se kunu mane aram se nangliya, mai mui se ma chalangliya, dara wansa bai kheno ma thangkha. Ang khe dada tiklaio. O dada. O dada bwsate. O dada bwsate. O dada bwsate. O dada bwsate. Dada chana siyamu. Mwtai laimani. Puya khe bamjak ya tei. Hingke sariko hingke mwnai chikon chikon thangkha. Hingke bachwi songno hingke mwnai thumrikha gari bai. Tamoni dara naphaino sombobliya kastoni phaiya hwnwi. Hingke tini ni vlog aswk kha khaiba malai cherai gwnangni bagwi next vlog o teisa malainai. Jotono sanjak.